Good evening. Ini apa yung na-paralyze kay Samot, apa yung nagkapsot sa batyo. Good evening. Lakay lang mo yung nakakita kayong tinaparalyze. Go. Wow. At di may sa kadwa tayo, piman, lektor, maintenance. Gaputa na sulit magamin ti umin-inom ti agas oras yak vitamins diya kay masango nga inuman no apaya nga nagsulit na isardeng na ay sos apo nga may barbaring kararagan tayo ta napartak di recovery na kas na medyo napaspas barbaring paralitiko haan lang ti paralitiko haan lang physical ado awagas ti pan nakaparalyze hindi bigat kalman na panak nagbisikleta ijay Santa Lucia, agpakas jaya kumaji Salcedo, kaputawan na ira ng awan schedule. Kanag na nagbabawi idadda ijay kabaruan, agpakas jaya diyan daman ang janet dinaratan arangin at kastoy diti padawil ta sa agsubli. Kagaputa nabayag na diya nagnag na diya hanging bres ijay ipagnakman datoy na bisikleta ko na. Ay apo palpalayog mo gay. Amok na takruta itinangato. Naiyanakap nga talaga nga alkapobya ko nadan sa diyan. Talaga nga takrutak tinangato. Ora ipakamat dakla ti lima nga nabartekan basta handak nga paulian ta talaga nga takrutak kasi dinapangkam jay California, jay Nevada. Napangkam jay Hoover Dam ko na rin jay nagbubuya kayo ti pelikula dito dam nga dakkel nga tapwaken da nga kasi nga ni sino tinagtapwak di jay ni Spider-Man nagakaduda nga pelikula nga nangusab da jay. Kaya nga ito na, adanang connect ti Arizona, ken Nevada. Dadta jidam, nga ito arangkay. Pinadas mi tinagna. Apo katla, kinter amin nga kararwak. Kaya nga kalala tayo, tibuteng ko mo ilangatan. No tuman awak talaga kaya nga kitaan ta kasla maibos amin nga nag mano nga Domingo nga no daytay maturog ka kasla daytay pagamunda nya teka salamat kasla maibos di tumeng ko. Kapag amo ka paralyze sak tingato kabutan ko jak amo no apay. Ada mo dagiti tao nga naiyanak nga kabutan nati dagiti agkuyam-kuyam iges uleg no makita da kas nadalag kolapsen ada mo kabutan nati animal ada mo tao nga ado dagiti kanya-kanyang kabutan na bye-bye ada mo kabutan na taglugan eroplano. Da kayo makabutang yung makinisa, so mga taati paralyze kanya yun, dahil sa watan nakayanakan nyo ata, kabutang yung makinisa. Ay na paralyze. Kano kitaan tayo haan lang at i-paralyze, dahil physical. Aduan na kita physical. Ada, stroke ka, mapaparalyze. Kan nawan nga brain, kan nigid nga pasad. Ada nga makasao, agmutal. Paralyze physical, dahil niya. Nadisgrasya ka, nadiming gagara kumawon, ng gagara mo ta nagmotor ka, pataray ka, paralyze kanton. Ado nga wagas, ngamahan lang nga dagaya ti paralyze kanya tayo. Ado ti pakaparalyzan ti tao. Kanya na gitoy. no ti tao katakrot. Wala ko madarag ti tao nga natay ko may kaubing na kunada ko majinanang na awan ser-servil. Kunada ko ba? Neng ka. Nagneng ka lang, imbes ko ma-encourage ni nanay, nanang ko natatang niya, nagneng ka lang, imula na di panunot ng nanengen, paralyze, awanan, titurugnan. Makaparalyze na dyan, yan yung ay alwadan nyo, dagit ibagbagayo ka, dagit agpuyo ka, anak yun. Agi kumpera. Nalalaing, ni Guriya, ngam ni Guriyo, nasingsingpet, ni pa, agbaling nga kasi di panunot na. Paralyze, agbaling nga paralyze, tunukang ka, nalalaing lata isuna. No han na mga kaamahan na nga malabanan dahil dyan, talaga nga kasjeti pagba isa nga naging comparison to ubing, agbalin nga paralyzed na ita ubing. No kung mano yung parinam kin di ubing. Anya nagiti kwan, marigrigat tayo laeng, haang ka nga makabasa, taawan ti kwanan na paralyzed na dyan ambisyon na. Haan nan nga kabaulan. Ado ti mang dadaol kanya tayo katao. Ado ti mang dadaol iti mang bias kanya tayo. Dagati biases tayo. Ay, kaado ati paralyzed tayo, ha? Umutangat man antay ko na handa mga nagkadwa, anak maimbutaws. Paralyzed yung relationship. Naway,
kanayo di matadakas dyan. Nagitidad duma ka gapot ipamati. Gapot hanggang mo ka pamatyanan ka, hamu padigwanan. I-paralyze na ka. Ngono saan na jay, napasaktan ka na minsan. Hamon nga kabaulan ti agayak, hamon nga kayat nga ayatan day tanga tao. Naparalyze. Day ti mangparparalyze kanya mo. Nagado, dagitay biases tayo. Kasi na-paralyze mo lang day jay. Nadadumag, nadupay dagitay yun kas lahat mo makikita piya pa di bulagtahan nga makakita nga talaga nga musika ka no titangsit mo ka magmagna ka kadimpay kahit ore makikita ang gisulit matam ka mo pampansinan para pinaralyze na kano anya mo data nga basol na kanya anya mo data nga nagkontraan nyo no hammo nga sukatan ma-paralyze ado ti paralyze tayo kadi adal ka nababa nang ka na ikamkamang laisuna napudpudaw ka nga ron, ayaw namingisit, kas lalapusit ko, nati-feeling mo ka, kas lakala superioran, anya ko mapay, baka nangisngisi mo takararuam, di mo lang mo ado timang paralyze kanya tayo. Nagado timang dadaol kanya tayo tap na observe, nung nagpintas man natin umuna nga maibasa, anya ti umuna nga maibasa ni David, nakapapopular nga istorya ti David, kaya niya kalaban na, Gulayat, Baktit nga ubing nga nagwapo ni Gulayat dakkel nga soldado trained nagprak-practice para ti gubat tapno agawon na dagiti nasyon kani David mapan ismo na pan kini nagana Saul kunana siya ti mapan manglaban kunana haan ubing ka nga laing ni Saul amuna nga maabak ngem amoy ti laing ni David anya ti kunana inuberkaman na anya ti paralyze na ubing nagbatik nagdakkel ka kalaban na bias day jayon mismatch ko nga no mo yung mismatch mo boxing haan ngam haan nga pinanunot ni David anya ti kunana itinagan ti Diyos ti Israel para makagka kunana kini linaktaw na day jay limitasyon na inovercome na di limitasyon na anya ti inosar na armas naganti nay nagamo naganti Diyos alalala dan sa magdengdengag nagmayat pa ng ibasa ni Mestra peta nagbasa nyo naawatan anya ladaytan kuna naabakang ka itinagan ti Diyos ti Israel kaagpay so haan na pinanunot di limitasyon na inya na ganan rinimbawan na di jay limitasyon na taamuna nga maabak may isa lang ba to? Sa rukod pa nga pagbugbugaw na tilubong. Dagitay aso nga atap ka dagitay at paspastor ka ron isuna. Karinimbawan na itinagan ti Diyos ka nga ba? Isu mabalintay magayan nga mga bak itinagan ti Diyos. Dahil anya ti paralyze mo. Anya ti mang pagpagbaling kanyang mga paralyze. Relationship. Itinagan ti Diyos kaya yung tapan. Itinagan ti Diyos kabaulan tayo layawon. Anya dagiti magparparay sa kanya tayo awan mo balbalin mi hangkam nga makalungaw hangkam makapagadal itinagan ti Diyos na adda sakripisyo oray no kas basta nagagat nga agbasa tulungan nga agbasa encourage makalungaw. Nung sikat ti mangmangted ti para pagbalinan na paralyzed ta ubing talaga dinadaol mo Uri kada tayo, kala ko mada kayo, ada susik yung nga naganna, nga agkaaruba, at kasinsin kay pahay, ang awan ang mukha, tadi yung tugad kunan. Agkaaruba, agkasinsin, handag sarsarita, iraman nyo pa, dagay yung ubig, kayo magmapantabangir. Da kayo mo timang pagpagbalin nga paralitiko na jay relationship na kaagkakabagyan da, taapa yan, tangsit kay adwa. Paralyzed na dyan. Madidi yung relasyon, at dabayas na. Ngayon, daduman, nakamulan ti gura dito yun, daduman, narigat nga makita ti ayat. Paralyzed ka. Uri na kanulumag ka, uri nagdakgalang ka, uri nag-iimas takang ka ng kanayon nga ikan ka da. Alun-una maaming nga sansandyatan, no paralyzed ta puson. Amo ti agayat. Paralitiko ka.
Ngam nagpintas na ito inaramid di David, anya na jay, itinagan ti Diyos, amuna nga dihado isuna, amuna nga maabak isuna, ngam itinagan ti Diyos, kabaulan na. Kadagajay mga mang pagpagbalingkan nga tayo, kabaulan tayo, na itinagan ti Diyos. Kas ano di jay, sukatam, pagbalinan. Udaduma ka, ada saksakitan tayo, adaan na yun mo. Kaputi kinalaing mo mga man mamunsyon kada gisupot idi kapigpig saam kinnan mo amin nga tabtaba at high blood ka medyo nasaksakit amin nga bagbagi mo apaw alaon na ko into nagsakit ka ay hambay gayam adalabasit aga nya na ganan adalabasit niwat nga ubing ko wah irritable kan ata adda nga an na yung tapaya gini ya sinobraan nga rodaan kuno nagsakit ka dadumang kakas lamang awang karba nga mga agayatan adalata ora inik kan ng ano hadya ka mo nintid ni datay tumo no daduma gami ka pabasol tayo nya. Anya nga rod apoy, subot inted ti Diyos nagasat ko, dati sakit ko, inted ti Diyos, wano, inabusong laang. Kada uminom ka 1.5, saka agkape. Nadaka nagasok, sika muna nga mapang. Sa into na nasobraan, saka ko na nga, iso di inted ti Diyos, di mat kinontrol. Kainyang ron. Sama ko na pabasulan ni Apo Diyos. Kanudadduman oreg sakit tayo nudadduman kaslama awang karbangan tayong agayatin at dalata isang ormang paralyze kanya tayo at dalata niya maitid natin na anos kinapakumbaba nasaya at nga pamagbaga nang naaddan niya po Diyos kanya tayo ko na nangarod dahil kasla ni David pinukaw na ang gato yung ebanghelyo nagkarumat at danyag da paralitiko may kapti sango ko na nagpapaliiw dagiti managatap ti matanan di ma slakan niya yung simbang pa ka arobayaw di anak na adala nang itulog nga boyfriend na kitaon nyo lolo kitaon nyo napandan nya bibiyang mo nga judgmental mo tamatamon intulog na laang magaputan na rabiyan ko amok datan nga graduaren impadamag naman kasangsang ko dapay laang naganaken hanla nga masiko panagmata kadagito yung mga dagito yung pariseyo anya tinakita da kini Apo Jesus anya tinamay mayat ko nana nakita nan ang adda at atapon da anya ti kunana may kadtoy kunana anya paliiwon dan ta aldaw ti panaginana pinaralyze da dagitoy na-paralyze daga po di ang daw ti panagi na-paralyze kayo saan ang daw ti panagi na kanya da iti kadagiti Hudyo na stricto da na unay ngam anya ti kunana anya na may mayat mangagas wenno mangranggas agsimpa wenno mangdadael kuna ni Apo Jesus iti imatang da nga roden kunanan haan nga nagpadala ni Apo Jesus ijay kultur ay pamati da nga mga maibagay iti tao mas ad-adda mga kayat na nga mawaya-wayaan ti pag kinaparalitiko na ijay tao iso nga kunana unnatan ta imam inunnat na nga roden ijay kultura limited over ayat ken grasya ti Diyos. Napatpatid di ayat ken grasya ti Diyos. Gamdi jay nakaugalyan. Dahi pamati da. Kakas di matakan niya tayo kuma. Nga anya madagiti mang paparalyze kan niya tayo. Anya madagiti mang pakapsot kan niya tayo. Anya dagiti mang limlimit kan niya tayo. Anya dagiti mang kontrol ka na tayo. Ay kumay mayat na ta di ayat grasya ni Apo Diyos ken ayat iti kabsat. Abaken na kumaat. Ala panunutam, anya dagiti mang parparalyze kanya tayo. Panunutin nyo, anya dagiti mang papalimit ti lubong tayo. Nadaduma ka, datay nga tattao nadaduma ka, anya ti number 1 nga pakaparparalyzean tayo. Awang kwarta haan? Kitaan nyo, na awang kwarta mo gadi, awang pekarbang mga umiso mo. Apo nagrigas na piyagata. Yung nakaawat ka, kitaan nyo. Naawat na takarda na kita manalog. Apo, 3 kilometro, tani ayang ti Western Union, data. Nagatid daw.
Sa dala umisang na ada dagiti tattao kas diyan awan ti kwartada agpupudot da. Isa kay gagagarap la pati umis-isang oray awan. Tadi da madlaw. Ada dagiti tattao nga maparalyze da no awan makarukwartadan ay apo mamur. Pay nga kas diyan maparalyze tayo magnugaddo ma. Isu magparalyze kanya tanya minugaddo. Ado pay ada dagiti daddo mga no dayan no bumasid di kwartanan agimutan haanen nga agparabo paralyze adalat tadi jay grasya ni Apo Dios kin ayat iti tao kontra kadagitoy antay ang itulok at nga paabak ngasla ni Apo Jesus uray pay no ta kultura ta uray pay no adda sursuruten da lintag napatpatiglat ta di panangagas na napatpatiglat ta di grasya ti Dios nga maawat dayi tao uray pay no nya kungkunada kas jay kumamot at ikarit na kanya tayo. Haantay ko mga patingal Kas lakin ni David, nagbasit, ubing. Ngay bagapay ni Saul nga hamo kabailan ko na. Talaga nakabailan, mismatch ng itinagan ti Diyos kaya ko na. Isa mo na anyaman di pagdadaanan tayo, ako mabalimot ay tinagan ti Diyos, ako kabailan tayo. Ikatan tayo, ada giti kinaparalyze tayo. Nanti mang parparalis kanyang sakit tinakum mo. Laka urnungam kaadwang tagungunam. Padasan. Sakit tinakum mo ta urnungam ta kitaang kaatakian na ka. Kinaimo mo, kaya po, wadan sapay lang, lechon na nabati, ididi, Christmas ka ba kayo, ipadawat yun. Inutin yung i-reheat. Masakit na mo nga mga maawanan. Diyos ko, di ka pala inwaras, tayo suda ang sakit, ha? Dahil inutan, di inurnong mo, ang digong guna. Di bagbaga na dito kakabsat. Uray pa no dagitoy. Anyaman di adda kanya tayo, mangteng-tengal kada tayo, relationship, dadagit tayo, naurnong ditoy, nga hangarumbang. Itinagan ti Diyos kabailan tayo nga parmaken. Itinagan ti Diyos kabailan tayo nga sarangetan. Itinagan ti Diyos kan lakin ni Apo Jesus itid tayo latati grasya kin ayat kinikabsat uray pa no adut kontra adut ti madi tapno hantay nga agbalin a paralitiko tanagrigat nga agbibiyag ka manutawenan Allah paralitiko ka nasalon at ka mga agpaysaw ngam tapusong ka agsaksakit na kum na di tapusong ka maliplipit marigrigatan awan na saya at nalangan-langan. Kasla kay la agraman anit itigripo ko pagapaan nyo. Talaga Nagpuor ka graman asok ka no mabalbalin ka ilunod mo. Ay Isos apaw paralyze na panagbiag. Nasulit a panagbiag. Ngala itinagan ni Kristo. Idaton tayo, dita kinaparalitiko tayo tapno agbiag tayo asipupudno agbiag anadalos. Anya ti maawat tayo. Grasa ti Diyos, ayat kinikabsat, kas lagi naramat ni Kristo.